nkhani mmene tingayendetsere nkhani kapena mmene nkhani ya Richard Chimwendo Banda komanso a Frank Chiwanda mmene ngayendere. Ndiwerenga statement ya Frank Chiwanda, ndiwerenga mchichewa kuti timvetsetsane bwinobwino. Timvetsetsane bwinobwino. Statement yawo inali yotani imene inapangitsa kuti a Richard Chimwendo Banda apezeke mpaka na kuti lero ali ku remand ku Maula prison, ndipo ngakhale bwalo la milandu linakana kuwapatsa belo. Kodi nkhani imene idali motani? Kodi tikuyembekezera kuti ikhoza kukhala motani? Pali ambiri amene timaganiza kuti munthu akamangidwa ndi kuti automatic munthu ameneyo ndi kuti basi wamangidwa ameneyo. Ayi, bwalo la milandu limatsatira statement imene idaperekedwa, kuimvetsera statement ija komanso mboni pa mlandu umene uja. Kodi mboni zilipo kapena zili motani? Ndiye ineyo ngati mmodzi mwa anthu amene ndinalowako mkalasi pa nkhani zokhuzana ndi zamalamulo, ndikumbwera pano kukuonetsani ngatinso mmene ndidayankhulira nkhani zija zimakhudzana ndi ajati manena kuti anapha Victoria Bobe. Ndinakambanso ndidawunikira kuti potengerana ndi ma statement awa nkhani khunzoyenda chonchi. Leronso ndifuna ndionetse kuti nkhani ya Frank Chiwanda versus Honorable Richard Chimwendo Banda ingathe kuyenda bwanji. Ena tikuyembekezera kuti Richard Chimwendo Banda adzapezeka olakwa, Frank Chiwanda, koma nkhani zindizovuta chifukwa tikunena kuti timatsatira ma statement. Tikamayendetsa nkhani timatsatira statement imene munthu wapereka. Mukundimva panopa? Tatumizani uthenga. Nthawi ija mumanena kuti sindimamveka. Ngati ndikumveka tumizani uthenga kuti ndikumveka, munene kuti ndikumveka. Tatumizani uthenga ndisanapitilize kwamba kuwerenga statement. Chifukwa pajapa mpaka nata yankhula nthawi yayitali sindimatsatira kuti ena mukundiuza kuti sindikumveka. Okay, nkuteka kuti mukundimva bwinobwino. Statement ya Frank Chiwanda inali motere. Ine ndi Frank Chiwanda ochokera mmudzi wa Kaumphawi, mfumu yayikulu Msamala, mboma la Balaka. Address yanga ndi Mainini Secondary School, PO Box 461 Balaka, ndipo ndinabadwa mu chaka 1979, ndi zaka 45 zakubadwa. Ndikupereka statement yangayi molumbira motere. Ndikulumbira kuti zonse zimene ndayika mu statement imene ndizoona ndipo ndizolondola kutengerana ndi kudziwa kwanga komanso chikhulupiriro. Ndapanga statement imeneyi mosakakamizidwa koma modzipereka ndiponso mosaopsezedwa. Ndikumvetsetsa kuti kupereka statement imeneyi ndi yomwe idzagwiritsidwa ntchito mu court la malamulo, ndipo ngati ndingapereke information kapena kuti uthenga wabodza ndi kuti ine ndidzapezeka olakwa pamaso pa malamulo a dziko lino la Malawi. Mudali mu December mu chaka cha 2021 pomwe ndidayimitsidwa ku bungwe lalikulu la chipani cha Malawi Congress Party NEC, ijamati National Executive Committee, pazifukwa zakuti ndinali kusachita bwino, misconduct, chikhalidwe. Ndipo ndidalosa kutitsidwa ndi zifukwa zimene ndidapatsidwazo zakuyimitsidwa kwanga. Pachifukwa ichi ndidafuna kuti ndikachallenge maganizo amenewa, ndikatsutsane nawo maganizo amenewa ondimitsira mu meeting ina kapena kumano wina umene unali kudza wa chipani cha Malawi Congress Party National Executive Committee meeting. Good. Okay, ndikumveka zikoma kwambiri. Padali pa 11 February 2022 ndipo ndidalandira uthenga wakuti MCP NEC ili ndi mkumano ku headquarters. Ndidayendetsa galimoto yanga kukafika ku headquarters ya chipani cha Malawi Congress Party imene ili ku area 40 pakatikati pa United States Embassy komanso Airtel offices. Ndicho linga chakuti ndikakhale nawo pa mkumano umenewo kuti ndikatsutsane ndi maganizo ondimitsa ku bungwe limeneli la National Executive Committee. Nditangofika pa gate
pa building imeneyi ya chipani cha Makonge Spat. Mulonda amene analipa Jude amene amagwira ntchito tsiku limeneli adandipatsa malangizo onena kuti sindikuloledwa kuti ndilowe ku premises kapena kumalo kumene kuma office a chipani cha Makonge Spat ku ndisaloweko. Ine ndidakana ndipo ndidakakamira kuti ndilowe kuma office amenewa. Panthawi imene ndinali kusinthana mawu ndi Gaduyo, Gaduyo adapitizabe kundichenjeza ndipo adayankhula mawu, bambo, ngati mukakamire kulowa uku, Mr. Richard Chimwendo Banda amene mu nthawi imeneyo anali director of youth akuphani ndipo akukilirani komweko. Mawu yawa adandipanga ine kuti ndikhale ndi mantha akulu, komabe ndidapitirizabe kukakamira kuti ndilowe. Gaduyo anayimba phone ndipo kwa kanthawi kochepa about 5 minutes ndidaona amuna awiri akundiyandikira ine, koma adali oonetsa kuti adali ankwiyo. Ine ndachita mantha ndipo ndayenera kuti ndidziteteze. Ndinabweza galimoto yanga ndinayendetsa kuchoka ku MCP Princess ku office kuja, nditazindikira kuti amuna aja nawonso anali kulowa mu galimoto ziwiri zomwe manambala wawo ma registration numbers singakumbuke. Satileni ndipo anapitirira kunditsatira ine. Ndinayendetsa mpaka na mu Kenyatta Road, Kenyatta Drive, ndinakumaniza ndi msewu wa Presidential Way, ndinalowera cha ku Mpoto, kenaka ndinazindikirabe kuti magalimoto awiri aja akunditsatirabe. Ndinapitirira mpaka na ku M1 uyo ku Bwandiro, then kenaka ndinadzazindikira kuti magalimoto aja akunditsatirabe, ndipo ndidaganiza zakuti ndithamangitse galimoto yanga. Ndidayamba kuthamangitsa galimoto yanga, malingaliro anga anali opita ku mudzi kwathu ku Balaka, ndicholinga kuti ndithawe. Nditayenda mpaka na kukafika Nanjiri, Dedza, Lizulu, Nchewu, mpaka na kwa Chingeni, magalimoto aja ankanditsatirabe. Ndipo nditafika pa Chingeni mpamene ndakhala ndi maganizo oti mbwerere, ndicholinga kuti ndikumane nawo magalimoto aja. Anthu aja amanditsatira aja ndibwerere kumane nawo. Panthawi nkutitu magalimoto aja sindikuwaonanso ayi, magalimoto awiri aja sindimaonanso ayi, koma ndikukhulupirira kuti adala atabisala pafupi nane. Kenaka ine ndidendetsa galimoto ija mobwerera kumabwereranso ku Lilongwe, koma pa high speed ndimathamanga kwambiri. Kenaka ndinayikweretsa galimoto ija kulunjika kuma Disi kudowa mboma la Dowa. Kumeneko ndikumene ndidadzaona ndayandikirana ndi galimoto kudowa kuja kuma Disi kuja, ndayandikirana ndi galimoto Toyota Land Cruiser yomwe idaonetsa kuti ndi ali Richard Chimwendo Banda. Mwadzidzidzi idatseka msewu wanga uja, idatseka galimoto yanga, idatseka galimoto yanga. Pa nthawi yomweyo amuna omwe aja asanu aja, azibambo asanu aja omwe ndidawaona ku office ya Makonge Spat aja adatuluka mu galimoto muja, ndipo adandikakamizeni kuti ndituluke mu galimoto yanga. Anandigwira pakhosi, kunditseka m'maso, kundimanga manja, anandikakamiza kuti ndilowe mu galimoto yawo. Satileni
ndipo pakanthawi ndili mkati mwa galimoto muja anayamba kundiyankhula azibambo asanu aja, ndipo anandipasa mawu kunena kuti ife talandira chilamulo kuchokera kwa Richard Chimwendo Banda kuti tikupheni ndipo thupi lanu tilitaye. Adandimenya kwambiri, ndipo pambuyo pake adandisiya kumalo kumene sindinathe kudziwa koma chakumadisi komweko ndinali pafupi kufa. Anthu ena achifundo ndi amene ine adandipulumutsa, ndipo ndidapempha kuti ajambule zithunzi pogwisa ntchito foni yanga, ajambule mabala amene ndali nawo. Kenaka ndinatengedwa ku chipatala cha Madisi Mission kumene ndakalandira chithandizo cha mankhwala. Nditalandira chithandizo cha mankhwala ndidakapanga ripoti nkhani ku Madisi Police Station. Ndapanga statement imeneyi muchoonadi, ndipo ndiyoona komanso ndiyolondola. Ndithu zinali moteromo. Imeneyi ndiye statement imene adapereka Frankie Chiwanda, imene ikuapangisa Honorable Richard Chimwendo Banda kuola kumaula prison. Tsopano tilowe munkoti posafuna kuti taye nthawi. Ine ndikuyeserera nzeru zanga ngati munthu mmodzi amene ndidalowako nklasi ya zamalamulo, ndipo ndikamapanga demonstrate pano ndikumpanga demonstrate kugwisa ntchito nzeru zanga. Sizingakhale ngati mmene zingendere ku koti enieni imene akulowa Richard Chimwendo Banda nda Frankie, koma izi ine ndikukupatsani chithunzithunzi chakuti muzitha kuzindikira kuti nthawi zina zinthu zina zikhonza kuyenda osati imene tikuganizira, potengerana ndi statement imene idaperekedwa. Tiyambe tsopano talowa mu bwalo la milandu. Funso loyambirira limene mafunso awiri oyambirira amene tikhonza kuwafunsa Frankie Chiwanda ndi mafunso awa amene ndikunena kuti background and motives. What motivated you to drive to the MCP building that day? Chidapanga iwo kuti apite mpaka na ku office ya MCP chidali chani? Did you have any prior conflict with Honorable Richard Chimwendo Banda? Kodi zisanachitika asanayimitse ngakhale pa national executive padalikali zifukwa zina zosemphana pakati pa iwo ndi Richard Chimwendo Banda? Tifuna pamene patisatane kuno bwino. So mafunso amenewa ndi amene akuyenera kuti atiyankhe Frankie Chiwanda. Nchifukwa chani amapita ku office ya Malawi Party? Kodi padali kusemphana kale maganizo pakati pa iwo ndi Richard Chimwendo Banda? Mafunso amenewa ayenera kuti awayankhe mu bwalo la milandu. Statement and testimony. Tabwera pa gawo number 2. Statement and testimony. Tipitiza kuwafunsa Frankie Chiwanda. Can you explain inconsistencies in your initial statement and the current testimony? Mukonza kufotokozako zinthu zimene zikuoneka kuti ndi it's inconsistent, zokolana zokolana mu statement yanu yoyamba. Funso lina, how did you identify the men who abducted you? Kodi anthu amene mukuti adakugwiraniwo mukonza kuwasonyeza motani kuti ndi awa ndi amene adandigwira, ndi awa ndi amene adandipanga chipongwe? How would you identify those two men, kapena 5 men anadawagwira? Mafunso amenewa tukwapititsa kwa Chiwanda. Incident details. Ndabwera pamenepa pa incident details ndikakhala ndi mafunso 4. Why did you drive back towards Lilongwe if you feared for your safety? Ndi chifukwa chani munabwereranso kumayendetsa galimoto yanu mabwereranso ku Lilongwe ngati inuyo mmachita mantha a Chiwanda?
a Frank Chiwanda machita mantha koma mabwerera kulilongwe. Chifukwa chani? Funso number 1 pamene. Funso number 2. Kodi did you report the incident immediately after it happened? Mudapanga report za zimene zimachitika zimenezi zitangochitika zimenezi. Mudapanga report. Number 3. Can you provide evidence of communication with the security guard? Achiwanda mukhoza kupereka umboni onena kuti inuyo mudalankhulana ndi guard wapa entrance. Funso number 4. Were you under stress or emotional turmoil when making this statement? Kwa nthawi imene mumapanga statement imene munali ndi stress, munali my emotions. Munali my emotions imene mapanga statement imene. Akwena yanke ndinali my emotions kapena ndinali kuno bwino. Munali kuno bwino acha bwino. Tiyeni tipiteni tsopano pa stage number 4. Stage number 4 tikaona tsopano imene timayitchula kuti nangasada adagwidwa ndi anthu imene tikuchula kuti abduction and evidence. Abduction and evidence. Tukwafunsa Achiwanda, how did you manage to take photos of your injuries if you were blindfolded and beaten? Mudakwanitsa bwanji kuti mutenge zithunzi za mabala wanu pa nthawi imene muti munali mutamangidwa komanso komanso mudamenyedwa kwambiri? Tukutero mafunso akwenda motero. How did you manage to take photos of your injuries if you were blindfolded and beaten? Mukoti menemu tukembekezera mafunso ngati amenewo. Funso la number 2 pa abduction and evidence bada. Can you describe the exact words used by the men who abducted you? Mukonza kunena exactly mau chifamu statement mujamulibe mau enene amene adanena. Mukonza kunena exactly mau amene anthu aja adanena. Anthu 5 aja mau amene adanene owa. Mukonza kwanena. Funso number 3. Did you recognize any of the vehicles involved apart from the Toyota Land Cruiser? Nanga magalimoto amene mukunenawa kunena kuti iyayi panali magalimoto awiri panali magalimoto awiri mukhoza kwazindikira kuti inali galimoto ndi kupatula Land Cruiser imene mukunena. Tili pa stage ya abduction and evidence. Pamenepa tafunsapo mafunso okwana 3. Tiyeni tipiteni tsopano apa pa chingeni pa U10 ati chingeni. Pamene panso tikalanso ndi mafunso pamenepa angapo. Mafunso amene tikhalirawo pamenepa pa U10 apa bwanji pamenepa titakhala kuti mafunso okwanira anayi. Mafunso anayi amene akuchokera apa kuti mudabwerera ndeti ambe motere. Funso number 1. Why did you make a turn at U10 ati chingeni near your home? Ndifua jani munabwerera pa chingeni kwanu komwe kumene chifukwa chingeni that is already balaga. Funso number 2. Were you trying to get home for safety when you made the U-turn? Mukuganiza kuti pa nthawi imene mukafuna kuyesera kuti mubwerere ku nyumba muli kuno bwino pamene mumabwerera mumapanga ziganizo zoti mubwerere for your safety. You are going back to Lilongwe. Okay. Number 3. Did you expect the attackers to follow you all of the way from Lilongwe to near your home? Mukuyembekezera kuti awawa anthu okupangana atakiro adakutsatirani mpaka na kuchoka ku Lilongwe mpaka na ukafika kufupi ndi kwanu? Mr. Frank Chiwanda. Mafunso atu. Funso number 4. Did you consider stopping at a local police station or seeking help from neighbors instead of driving back towards Lilongwe? Mudamba maganiza ako kuti okay zimene sikundichitikirazi nzondo opsatizi. Bwanji nditapita pa police station pena paki pafupi. Nitafotokoza nkhani imeneyi. Kapena kwa fotokozera anthu ena. Mudachitako zimenezi?
Epano wena akutitumizira message apa phone akuti ana achakwera mwachilowa bwanji chakachi. Tachilowa bwino zikomo. Tachilowa bwino text message ya pa phone. So mafunso ndi amene wawa pa U10 ati chingeni. Ndi chifukwa chani munapanga U10 mutafika kale kwanu your home kenaka kodi mumaganiza kuti muyenda bwino you have safety mukamabwereranso kupita ku Lilongwe. Mumayembekezera kuti maatakazi zawa adachokera nanu ku Lilongwe mpaka na kulondolani mpaka na kwanu ku Baraka. Kodi mudali ndi chiganizo chakuti mukhozo ima pena pake kaya pa police station kukadandaula kapena kwafotokozera anthu ena zimene zinali kukuchitikanizi. Tiyeni tipiteni pa mafunso ena owonjezera. Pa mafunso ena owonjezera ndayikapo mafunso okwana asanu. Funso loyamba, did you see Honorable Richard Chimwendo Banda at Vesini? Mudawaona Richard Chimwendo Banda awo pamene zimachitika zimene zizi mudawaona maswanuwa kuti ayi Richard Chimwendo Banda ndi awa. Funso number 1 mene lowonjezera. Funso number 2 lowonjezera, have you had any previous dealing with the police regarding this case? Mudafika ku police? Mudafika ku police pankani ngati meneyi? Funso number 3, can you explain why your statement doesn't mention the ministerial flag area? Tafotokozani kuno bwino mu statement. Mu statement yanuyo tanenani kuno bwino ndi chifukwa yani simunatchule zokhuzana ndi flag ya unduna poyambirira. Question number 4, how long were you with the abductors and did you see their faces? Kodi munakhala nthawi yayitali bwanji ndi anthu amene adakugwirani ndipo nkhope zawo mudaziona? Funso lowonjezera lomaliza, did the hospital staff report your case to the police? Nanga kuchipatala kwadapanga report ku polisi? So amenewa ndi mafunso amene timanena kuti tikufuna tipange probe. So we just want to probe coincidences. So these questions aim to probe inconsistencies and potential weaknesses in Frank's history. In Frank's story. Mafunso ake amenewa. Mafunso amene wawa. Tukulowa gawo lina. Tili mu court munditsate kuno bwino. Tilowe tsopano mu nthawi imene timenena kuti prosecution's counter. Prosecutors tsopano. Frank's actions were driven by desperation to clear his name after unfair dismissal. The U10 at Hingeni was to shake off pursuers, not confront attackers. Point number 3, Frank's injuries and medical records corroborate his history. Point number 4, witnesses, that is security guard, hospital staff, well-wishers, support Frank's account. Lastly, phone records show cause between Frank and the security guard. Pa prosecution zimenepo, then tibwereno pa trial, tikupitiza trial yathu, tibwere ndi mapointi pamene papo okwana anayi. Ndifuna muzimvesesa kuno bwino. Trial continues. Defense highlights inconsistencies in Frank's story. Prosecution emphasizes evidence and witness testimony. Ndiye tikunena kuti ababa tsopano tamba kuona kuti kodi zolakwika zimene zikupezeka mu nkhani ya Frank Chiwanda ndi ziti. Nanga umboni uli motani. Point number 3, Honorable Richard Chimwendo Banda testifies denies involvement. Kenaka abwera Richard Chimwendo Banda akana kuti ineyo sinali nawo mene. Finally tibwera ndi defense argues lack of concrete evidence. The defendant to the crime. That is the defense
argues lack of concrete evidence linking the defendant to the crime. Defendant mumu ndi ndani? Ndi Richard Chimwendo Banda amene akudziteteza. A Frank Chiwanda ndi Clement. Tibwere choncho, tifotokozere choncho. Kuti mwina musamati timuke ndimati defendant chanchani. Clement ndamene wapita kadandaula nkhani, defendant ndamene akudziteteza. Odziteteza apa ndi Richard Chimwendo Banda. Ndiye tikutero kuti Richard Chimwendo Banda akunena umboni wawo komanso kukana kuti ine sinatengepo gawo. Tikumpanga chitsanzo atatakane. Then closing argument. Tikubwera ndi closing argument yathu. Kodi closing argument yathu ikhozokhala yotani? Tikumpanga tu zamasanje eti. Zamasanje koma zamasanje zimakapherezera kuti anthu akudziwa kuphika nsima. Eti. Closing arguments. Prosecution. Pa prosecution baada tidzaona kuti evidence points to a clear attempt on Frank's life orchestrated by the defendant. Ndiye prosecutor abwera kunena kuti apa ndimene zikuonetsa kuti pali mwachidziwikire kuti awawa Frank Chiwandawa ankafuna kuphedwa amenewa ndi defendant iyo. Adapangidwa chipongwe ndi defendant iyo. Prosecutor wa Chiwanda nangase prosecutor ndamene akuzenga mlandu ali mbali ya defendant ya Eugene Clement. Odzimira odziteteza lawyer wa Richard Chimwendo Banda akubwera kuzanena kuti Frank's story is fabricated, lacks concrete proof and has inconsistencies. Defense imene isobanolo prosecutor uyoyo wa Frank Chiwandayo wanena kuti baba mapoint akuoneka kuti aya kumveka bwino kwa basi wakuti Richard Chimwendo Banda kapena awawa defendant amafuna de apawa kapena ndana adapanga chipongwe yawa. Ati clear. Koma tuna defense kubera nkuzanena kuti ngani iyi iyongopeka iyi. Ikusoweka umboni weniweni. Ndipo muli zambiri zokolana my consistency zipo zambiri zimbiri mmene akambira nkhani zawozi ayiwowa defensive. Timalize nkhani yathu judgment. Tikulowa pa judgment tsopano. Judgment yathu ikhonzokhala motere kutengelana ndi nkhani mmene taimvera ndipanga summarize kumapeto koma tibwereka pa judgment pa. Judgment yathu ili motere. Judge considers evidence, witness credibility and inconsistencies. Zinthu zimene akuyang'ana judge zimenezo. Umboni. Kodi umboni wodi ndiwoona. Komanso zolakwika zimene zili mu statement. Kenanga possible outcomes. Kodi zotsatira zake possible outcomes ineyo ndikumpereka kuti kodi ma outcomes zake akuzokhala bwanji. Pali zinthu ziwiri zimene zikuchitika pamenepa. Kulakwira. Evidence supports Frank's account. Defendant's involvement proven. So not tikakayangana, that's great. Evidence supports Frank's account. Defendants involved proven. Ngati pangapezeke kuti a Frank Chiwanda umboni umene anapereka wonse ndi olondola bwinobwino. Umboni wawo wonse ndi olondola bwinobwino. Richard Chimwendo Banda bwalo liyenera kunena kuti apa pali umboni wokwana wakuti Richard Chimwendo Banda adatengana ugawo. Ndikupereka mayankho awiri osiyana, mundifuna mundimvetsetse. Sindili mbali ya Richard Chimwendo Banda, sindili mbali ya Frank. Koma ndikupereka mayankho awiri. Ngati ndi wochimwa Richard Chimwendo Banda, judge adzanena kuti kutengerana ndi my evidence supports pankhani mene Frank Chiwanda ma statement awo amene anaperekera muja zili ndi umboni. Andipotengera maumboni wonse amene anabwera ku galo la milandu zikuoneka kuti awawa defendant Richard Chimwendo Banda adatengapo gawo. Ndipo adatenga gawo lakuti apyawa kapena kuavula za Frank Chiwanda. Tibwere tsopano kunkhani ya Richard Chimwendo Banda ngati bwalo lingapeze osalakwa. Likhoza kupeza osalakwa bwanji? Mundimvetsere motere. Not good. How? Insufficient evidence. Reasonable doubt about Frank's story.
reasonable doubt about Frank's story. Okay, ndi chifukwa chani kuti tibwera apa pa insufficient evidence, reasonable doubt about Frank's story? Zili motere. Mukakaitenga nkhani statement ya Frank Chiwanda mmene ayiperekera. Adawayimitsa ku National Executive. Adawayimitsa kumene kuja iwo ajabe anapanga bemakani kuti akapanga challenge ku meeting ya National Executive. Adauzidwa, atafika pa gate kuti musalowe, akuti niyo musalani, musalowe. Akakamirabe. Kena akagada akuimba phone kuti kuno munthu munandiuza uja kuti kuna salowe uja. Akakamirabe kuti alowe. Kusozota abantu panali and worker nena kuti they were exchanging words. Ndiye gada kuti basa daita anthu aja nkubwera. Anthu aja anango waone waje kuti kubwera wanthu. Nawo mukaone Frank akuona kuti anthu awo akubwerawo. Akulowa mu galimoto anthu 5. Ndiye kuti amene watsata ine. Ndibweze galimoto yanga kwamba kutani kwamba kutawa. Akacheuka galimoto eje kwatsatirabe. Akacheuka galimoto eje kwatsatirabe. Kena kankupanga chiganizo chakuti atawe mpaka anapite kwawo kubalaka. Ndipo utawako kudatheka. Atakafika kwa Shingeni. Kenaka afika kwa Shingeni kuja aona kuti galimoto eje sikuoneka. Galimoto eje sikuoneka, basi. Nisakafika so nyumba kuja yeye. Ndibwerere. Ndi anabwerera alulendo. Tsopano pamene pakudzadabwisa nkonena kuti apa atamanga high speed. Nkhani tsopano akafika kuma DC. Akafika kuma DC same day. Akafika kuma DC. Alikumene kuja kumene amakakumana ndi galimoto akuti ili mbendera inatsekera msewu. Azibamba asanu ajasu nkutulu komene kuja. Mutayangana apa. Poyambirira Frank Chiwanda anena kuti galimoto imene anakwera azibambo asanu zilali ziwiri. Koma apa azibambo asanu aja atuka mmagalimoto, atuka galimoto imodzi ya nduna. Coincidences. Anyway, mene momo ndi mene zikonza kuyendera. Moti nkhani mene Richard Chimwendo Banda ali nayo kundende kumaula prison. Nkhani yake ndi meneyi. Kwa anthu amene mwayimvetsera nkhani mukonza kuweruza nokha kuti kodi nkhani ndiyoona kapena ndi yabodza. Ndipo ngati ndi yabodza, ngati singakomere Frank Chiwanda, muyembekezere kuti Richard Chimwendo Banda akulandira chuma chambiri zedi chipepeso. Ndipo kukhala kumene kujaku Richard Chimwendo Banda akhoza makhala kumene kuja kumachita zonse zija ndudwala ndutere ncholinga ndale ndizoopsa kwambiri ndikuzeni chunga. Ndale ndizoopsa kwambiri. Amadziwa kuti kumapeto kwake ndi ndalama. Ma hours amene ndikukhala kunoku ndi ma hours amene ndimapanga ndalama so much per day. Ndi ma million amene aja. Khani ngati zoterezi zimafunika kukhala pansi kuzunikira bwinobwino. Nkunena kuti achimwene khani ngati imene lili kuti ipite pa bwalo la milandu mpaluza. Pamene nkaluzireni ndi apa. Koma sizingatheke chifukwa chani? Ma statement awawo a polisi akalandira, polisi je kangolandira statement ngati imene. Nkukaperekanso statement imene mu bwalo la milandu. Basi mulandu uja umazengedwa kudzera pamene papa. Lero tunda kubweretserani nkhani iyi ndifuna anthu amene mukutayi basi Richard uja olera kuti muione nokha ngati nkhani iyi Frank Chiwanda angawine nkhani imeneyi. Based on my knowledge, kutengelana ndi maphunziro anga amene ndidapanga za malamulo law, I'm coming with this thing. That would be a clear judgment from me. So it's a lot, very complicated, this issue. That's